Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, tɛt malɛ. Malɛ kɛ cäŋ däär. Malɛ kɛ wäär, kɛ ŋa̱c jɛ ɣöö wäär ɛn tämɛ kä America. Malɛ kɛ cäŋ däär, yɛn ɛ diaal kɔn dɔ̱ŋ te kä Africa wanɛ. Thaban ɛn, ba kɛ message kɛl kɛ ruaadɛ. I do believe ɣöö message mɔ cä gɔ̱r dɔ̱ŋ ciɛ nɛn. Kä mɛ gua̱a̱ra message mɔ kɛ jɛ mɔ. Ɛ jɛn ɣöö jɛn the reality nɔmɔ. Tɛkɛ ruac mi kualɛ go̱o̱r ɣöö bä lat jɔɔdɛ. Ɛn gua̱a̱r nan cä gɔ̱r i̱ message mɔ. Ciɛ mɛ cia ŋa̱c. Pan. Ɣöö wur cɔl ma bo̱o̱th dhɔl ɛn tämɛ cɛ jiɛɛn. Kä Laŋken kɛnɛ Bol Makuei. Ɛ jɛn ma bo̱o̱th dhɔl ɛ ciɛk. Ɛ jɛn ma bo̱o̱th dhɔl ɛ ciɛk. Kä cia ŋa̱c pan ɣöö ci ɣɔw te ko̱r kä Wulaŋ. Ko̱rɛ cia tɛr kä Wulaŋ. Ɛ jɛn go̱o̱rɛ ɣöö bä ruac mɛ bä lat kɛ jɛ mɔ kɛnɛ mi nan lɛ rɔɔdɛ rɛy lɔɔkä. Kä ɣöö ɛn tämɛ gari min kualɛ go̱o̱rɛ ɣöö bä lat. Ciɛ kɔn Nuääri tin kɔ̱kiɛn mi la lar kɛ ɣöö ramɛ. Duel gɔrä a ɣöö ŋa ɣi̱i̱ ram mi very smart. La ba ɣöö di mi la lar kɛ ɣöö ŋa ram mi very smart. Cɛ la ba ɣöö ɛn subject ɛnan ɛn ca ka̱m kɛ. Bɛ ma liŋ kɛ pɛth kä bɛ mi la̱tkɛ kä bɛ la̱tkɛ pɛth. Ba wee ram ɔ ram mi very smart. Te mi dhɔn Nuäärä jɛ nɛn min nööŋ ruac mɔ kɛ jɛ. Ɛ ɣöö tha̱a̱ŋ kɔn tämɛ ci kɛn bi mal nɔ ɣöö ba accept. Ɛ ɣöö ko̱r tämɛ cɛ ku pɛn kamdan. Cɛ ku pɛn kamdan kɔn Nuääri. Ɛ jɛn ci jɔɔc Laŋken. Ɛ nɛy ti ciɛ ben cuath kɛ gaat Nuäärä. Ci tɔ̱ gaat Nuäärä diaal ni gaat Laŋken. Tämɛ cɛ jɔɔc pan ko̱r ɛ liŋ yɛn ɛ but kä Wulaŋ pan kɛ ni ɛn gaat Wulaŋ. Ja̱a̱ŋ tekɛ nyuur ɛ cuɔ ja̱a̱ŋ kulɛ ba̱ny piny ci ja̱a̱ŋ kɛ moc kɛ dɛy. Te dee wurɛ mi cɔal i̱ Nhial Ba Tua̱a̱ŋ. Ca kɛn dholi ti la gaat ciɛ läŋ pa̱nykiɛn. Ti la wa mi dhaat ku ca päl wä deyni. Cuɔ kɛ moc kɛ dɛy cuɔ kɛ däk kä dɛy rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Wulaŋ. Kɛ ɣöö bikɛ wä ba gar ciɛ läŋ ni kɔn te raar jɔɔk Wulaŋ. Ba kä wä go̱o̱rɛ kɛn ba kä wä yɔ̱a̱n mac. Ɛ jɛn ɛ ci jɔɔc pan pa̱ny. Dhɔr cual i̱ Wudiɛɛr. A jɛn ko̱r cuɔl gɛt. Kɛ gar kɔn ti la ko a cä lɛ rar wä thuk dueli. Kɛ kɛn gar kɔn ti la gar Nuäärä. Kukɛ lɛ jiɛɛn wa gar Nuääri ti kɔ̱kiɛn kɛn ti ji̱ ay wä wa kä go̱rä kɛn. A jɛn the same a bo̱o̱th dhɔl ɛn tämɛ cɛ jiɛɛn kä Laŋken. I̱ wɛɛkɛ wɛɛ gaari ti kɔ̱kiɛn ɛ gaari Laŋken ti kɔ̱kiɛn ko̱mɛ bo̱o̱th dhɔl ɛ raan Laŋken. Kuɔ päl wur cual i̱ Makal Kuɔl kɛ ɣöö dɔ̱ŋ Makal lɛl ɛ ben ɛ Bentiu. Ɛ jɛn wur cual i̱ Turuk mi liŋ yɛn ɛ ca gaat Pangak. Ca kɛ juɔ̱ɔ̱r i̱ yiëër rɛy päthä. Cikɛ a gulɛ kɛ nɛy tëë kɔn ɛ juɔ̱ɔ̱c cikɛ dho̱l tɛt. Ɛ dho̱l Pangak mi cual i̱ Turuk. The same thing ɛn tämɛ jɛn canɛ nɛn ɛ ɣöö Bentiu ɛn tämɛ min ciɛ yär kɛ li̱w. Ɛ jɛn Pul Ja̱ŋ thilɛ ram mi dɔ̱diɛn thilɛ Ja̱ŋ mi bi ciötdɛ li̱w. So now cɛ ben kä ɣöö ɛ Nuäär to Nuäär. Ja̱ŋ la kuɛ ba Ja̱ŋ kɛl ba kulɛ nööŋ ciën tämɛ. Ɛn dholi Ja̱a̱ŋ ŋɔɔdɛ kɔn ca nööŋ ɛn tämɛ te nyuurɛ kä Nathir. Tekɛ nyuurɛ kä Burbiey in gua̱a̱nan ku yiër kä Bɔl. Tekɛ nyuurɛ tämɛ kä Wulaŋ. Ku gaat ti la gaat Gaajiök ku wä yiëë kɛn kärɔɔdiɛn ka nyuurɛ. Ku gaat ti la gaat Lɔɔkä kɛn tɔ̱n ca Laŋken ca bɛ dee. Ja̱ŋ dee kɛl kɛl ëë ci ben cikɛ bi loc jɔw kɛɛl kɛ wä lony. Kɛɛl kɛ wur mi cɔal i̱ Puɔl Nam. Ca gaat Nuääri ko kɛ kuɔ ba bi gaat Nuääri ko te Makal Kuɔl thi̱n. Ca ku bi jakä ɣöö tämɛ ku ca i̱ wä ba̱ny piny rɛy lɔɔkä ku lɔ nyieyni pa̱nykiɛn kɛn kɛ rɔɔdiɛn. So that mean in tämɛ from Bentiu to Pangak. Kɔn Pangak tämɛ nɛy da̱ŋ rɛw kɔn nyieny thi̱n ɛ Tito Biɛl Cor mi la dhol Buli. Kɛ Turuk mi la dhol Pangak ni ɛn gua̱a̱r ɛ ciek. Now cɛ ben kä rɛy lɔɔkä ɛ jɛn Makal kɛnɛ Mabothol. Wanɛ mɛ ɛ jɛn Nhial Batuaŋ. Wanɛ mɛ ɛ jɛn Ko̱r Col. Ala ɣän tämɛ ku nyieyni Nuääri. Tämɛ kɛ mi la lar kɛ duel gɔ̱rä ɣöö ram mi very smart bɛ nɛ right away. Ɛ tämɛ mi ci Nuäär kɛl ɛ dee kam nhial ciëmɛ lat ɛ jɛ mɛ ɣän Gatluak ɛ tämɛ. Duŋ mi la Nuääri la mal nen. For example, ciëmɛ tɛ̈r kɛ ko̱r Nathɛr. Mëë lat ɛ ɣöö gari duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Ɛ duŋ mi ca liŋ ni ruacdä Nuääri ni mëë cä wee Nuäär ɛ kɛl kä Nathɛr rɛy dhɔran jɛ dee da̱ŋ tämɛ. Ci Pangak dee da̱ŋ, ci rɛy lɔɔkä dee da̱ŋ, kä mɛ lɛ rɔɔdɛ rɛy Gaajaak bä cɛ dee ŋuɔ̱th thi̱n. But kɛ ɣöö Nuäär, one thing nan in canɛ ŋa̱c kɔn tha̱a̱ŋ nath, a ɣöö kɔn kɛ kɔn very slow to respond. Kɛ kɔn very slow, a dee, a jɛn kua kɔn la yua̱c kɛ ram mi dɔ̱diɛn, bɛ kɔn yua̱c kä duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath cikɛ a mal mier, kä ɣöö nɛmɛ mi bi na ɣän ɣän run. Ya, malɛ, malɛ, JP Joko, malɛ. So ɣän, a ɣän ni nɛy gaar kɔn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ canɛ nen. Dee gɔaa lɔŋ ɣöö wuni mi cual ɣöö bi na mal mier. A jɛn la cual kɛ raan ni very smart duel gɔ̱rä mɛ. Kɔn Nuääri mi wanɛ ŋot kap kɔn ni South Sudan kɛ wi̱cdan. Banɛ thuk puc. Especially ciɛ ɣän ɛn tämɛ cä lɛ la bɛlä ni ram mi te kui̱ kumɛ kiɛ te kui̱ ja̱a̱ni. Ko ram ɔ ca ciɛ dee lɛ bɛl ɔ already te kui̱ mi. Lakin nɛy ti kɔn kualɛ guiy ɣöö te kui̱ nan ɛn ɛ kulɛ nyieny kɛ nɛy tɔ. Kä ci na ku la respond accordingly. Nɛmɛ jɛ näk dhɔran. Ku la wee kɔn nɛy ti cië nɛy ti. Yes. Ŋa̱c jɛ wee ram mi ciek ɛn Gatluak. Ŋa̱c jɛ wee ta̱k ji̱ tɛ̈r diaal kä dhɔran kä Nuer community. Kɛ wee mi cië nɛn ɛ wee nɛmɛ ɛ jɛn mi nan ɛ dɔ̱ŋ bi kɔn wä nuŋ riɛk run bä lat right away kɛ wee Nuer lo̱k wee lar ɛ duɔ̱ɔ̱r mi kelɛ ni kɔn car ɛ jɛn ɛ wee nɛmɛ i̱ diɛ wee jɛ jɛn ɛ bi wä jiääk run. Ci Nuäär a nhɔk nɔmɔ. La Nuäär a lar no kɛ ɣöö kanɛ ni nɛn ɛ ɣän cu ilar ɣöö nɔmɔ bɛ na wä nä run. Kä bɛ na wä nä puc. Ku la ɣöö kɔn ɛ Gatluakni ci nɛy rɔɔdɛ la̱th ɛn thɔŋ a ɣöö mi ci nɛy nɛn ɛ ɣöö jɛn ɔ ba kɔ lar exactly ce̱tkɛ ta̱a̱dɛ. Ko̱r in tämɛ cɛ lɛl ŋot kamädan kɛ ja̱ŋ gaar wec Nuääri. Tämɛ ku yiëëni kɔn kɔn kärɔɔdan. Jɛn cia nɛn kä Wudiɛɛr pan cäŋ ni ja̱ŋ kɛl. Ja̱ŋ ka nyuurä kä Pagak. Ja̱ŋ ka nyuurä kä Maiwut. Kulɛ wä yiëëni ka Nuääri kä Wudiɛɛr. Ja̱ŋ ka nyuur kä Nathɛr, ja̱ŋ ka nyuur rɛy rɛ̈ɛ̈k, te rɛy rɛ̈ɛ̈k, kɔn ko̱r kɛ cop rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Wulaŋ pan. Ka nyuur. Kulɛ yiëëni dholi Gaa-jiök kɛn kärɔɔdiɛn. Kiɛ kuɛ lar wee ciɛ läŋ. Ɛ jɛn ci nɛn tämɛ Laŋken. Tämɛ ni dhɔr mi cual ilɛr. Ca waŋ nɔmɔ kɛɛliw. Ram mi waŋ jɛ ɛ dhol lɔɔkä mi cual i̱ Bol Makuëëc kɛnɛ Gatkiɛk To̱l Ciɛ. Ja̱ŋ ka nyuurä ku ja̱ŋ kua ti kiɛ la wa kam nhial kä Jubɛ. I̱ kɔn i̱ a wec käp. Ɛ jɛn Makal Kuɔl ɛn ɛmɔ. Tämɛ cɛ yop bi nyuur kä Yuay. Ɛ cä liŋ pan tämɛ diɛ jɛ jakä wa̱a̱t ɛn tämɛ te ruac thokdan. Kɛ ɣöö kɛn i̱ ba gar a ɣöö ba kɛ ɣöö go̱r kä area ni. Kɛn gaat Nuääri. Kɛn kɔn tämɛ ko̱r cɛ ku pɛn kamdan. Min kua̱ buar jɛn ɛn. Ɛ ɣöö kɔn ci kɔn ɛ go̱r ɛ ɣöö banɛ accept. Kɛ ɣöö duŋ mi canɛ cu nhɔn tämɛ duŋ mi la lar kɛ nɛnɛ lɔcdɛ nɛmɛ tämɛ duŋ mi kua̱c la da̱a̱k kɛnɛ. Nuäärä tämɛ derɛ accept ɣöö cɛ ku gɔaa ɣöö gar kɔn tämɛ cɛ ku jɔɔc ɣöö ku yieen kɔn kɔn kärɔɔdan. Duŋ mi canɛ accept nɔ tämɛ gar wec gua̱a̱r nɛmɛ cɛ kɔn nɛ naŋ päth. Dee mal thuɔ̱ɔ̱n tämɛ. But majority of kɔn ca bi accept. Lar kɛ ni wä mɛ tɛɛr kɔn ɛ duŋ Junub. Bɛ kula duŋ Junub ti kä yieen ka Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn kärɔɔdiɛn. Kɛ duŋ ɛ duŋ Junub dee cu yieen dee Junub kɛnɛ dee Junub. But now yieen ka Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn ka Nuɔ̱ɔ̱ri pa̱nykiɛn kɛn kärɔɔdiɛn. How sad it is. Ba nɛy ti kɔn la moc kɛ na can cien kɛ luk mi kuŋ la moc riɛk kɛ mɛ mi kuŋ la moc mɛ ca kɛ lek kɛ na ɛ wee la lar jɛ wee nɛy ti kɔn moc kɛ kɔn riɛk kɛ kɛn kɔn nɛy ti kɔn kulɛ wee kulɛ respond kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ci kɔn lɛ la respond accordingly. For example, mëë cɛ yiëë pan ɛn ko̱r kä kɛn dhol cië läŋ kɛn kärɔɔdiɛn. Kɛn cië läŋ kɛn kärɔɔdiɛn kɛn lɛ la ruacni kɛn cië läŋ mɛ tɛ duer rɛy raan cië läŋ mɛ tɛ duer rɛy raan cië läŋ mɛ tɛ duer. Ca ku accept ni jɛ wee okay, now cɛ ku pɛn kamdan kɔn cië läŋ. The same thing rɛy lɔɔkä. A tämɛ ci kɛn lɛ la lar wee okay, now gar cɛ ku gɔaa kɔn lɔ wä. Cɛ ku gɔaa kɔn kɛ wä ci ku yieen kɔn kärɔɔdan cɛ ku gɔaa. Ji̱n lɔaandiɛn ti kui̱ndiɛn. Min kuɔl a göörä min dee duɔ̱ɔ̱r jakä thuk. Ɛ wen ɛnɛ ɛn tämɛ ciek gar lɔɔkä. Nikä gar ti kɔn ti raar. Ɛ tämɛ ka kɛn. La yuɛt kɛ talpon kɛɛl, yuɛt kɛ kui̱ mɛ kɛ talpon kɛɛl. Kä ram mɛ kuɛ ram mɛ support, kä ram mɛ kuɛ kui̱ mɛ kuɛ support. Security jɛn ku la ni̱n ɔ. Mi canɛ accept ɛn tämɛ wee okay, gar duŋ Junub cɛ ku kään cɛ lɛ la duŋ Junub. Wuni nɛmɛ dee kɔn, cɛ kɔn dee naŋ guam bär. But biɛ jiɛn tämɛ kä Nuɔ̱ɔ̱ri, no, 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 nɛmɛ duŋ Junub. Kä nɛy ti thuk kɛ tin kɛ kɔn. A buar mi di̱i̱t. The question wee banɛ kulɛ lɛl di. To me, ɛ wee go̱o̱r wee banɛ dhil accept. Ɛ ɣän ni kɔn gaar kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri, kuanɛ duɔ̱ɔ̱r accept, ɛ wee duɔ̱ɔ̱r cɛ ben kä kɔn. Nɛy ti nyieny ɛn tämɛ ci lɛl nyieny ni Junub. Kɛ ɣöö deri yɛ kulɛ lar i̱ Junub i̱di. Tämɛ ko̱r cɛ jiɛɛn wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn. Tämɛ ciɛ, for example, ni ɛ kui̱ Jubɛ mɛ wa nyieny na thi̱n ɛn tämɛ. Ciɛ ja̱ŋ cɛ wä nyɔk naŋ ni ma nyua̱t. Mi mɔ dho̱l Nuäärä kɛ ɣöö bi wi̱i̱ yieen kɛn kɛnɛ ma biɛ. A can bi la Nuäär ti Nuäär. Gar wec Nuäärä ŋu can duɔ̱ɔ̱r accept. Kum wanɛ wee accept nɔ ciɛ kɔn na galun mëë ci nɛ accept ni wal. Thilɛ cäŋ mi dee mëë ruac bɛ kän kan accept wee nɛmɛ cɛ pɛn kamdan. Mi ci lɔcdan wä thi̱n nɔ kɔn diaal gar nɛmɛ cɛ kɔn dee naŋ gua̱a̱m bär. Komi canɛ cu accept nɔ tämɛ dee gat gaa jiöw mi te kä Nathir kɛ gat gaa jaw mi te kui̱ mi te ro̱l gaa jaw mɛ kɛɛliw kɛ gat lɔɔkä kɛ gat gaa wäär kiɛ kɛ gat ro̱l pan gak nan kɛɛliw kɛ gat ben tiɛw mi ŋot kui̱ kɛɛl mi lar wee kuanɛ li̱w la Nuääri dee kɛ cu jal kɛɛl. Ca dee la lan wee di duŋ Junub. Derɛ cu thiäk. Thɛm ni wee White Army min kula White Army Nuääri. Ɛ kɛn te yiëë pan kam White Army da̱a̱r rɛw. Imagine. White Army nɛmɛ laarɛ jɛ i̱ kɛ kɔn ji̱ kumɛ kä Wulaŋ. White Army nɛmɛ laarɛ jɛ nöök kɛ kɔn cuŋ nɛy la Nuääri. The same thing ciɛ nɛy tëë kɔn dee ba dhɔr cual laŋ kɛn ba bi cual kɛn. Ɛ White Army. Ciɛ dee White Army pa̱ny puɔ̱ny ni White Army mi no̱o̱ŋ ni dho̱l cual Bol Makuei kɛnɛ Gatkeek Tol ciɛ. Kɛn dee ba laŋ kɛn bi cual White Army. White Army mi liŋ i̱ ja̱ŋ ruac yɛn tämɛ i̱ White Army. Lo̱o̱ ni White Army la guiy yɛ cär mi ciɛ raan. Kä kɛ tin the same White Army. Kɛn da̱k kɛ dhɔn wärä ɛn tämɛ i̱ tɛ ja̱ŋ mi warkɛ kɛn. Can you imagine? White Army ɛ jɛn nɛn cuäth laŋ kɛn kɛ ɣöö ciakɛ nɛn ni jäl kɛ ni kɛ pa̱a̱t kiɛn. Mëë ca rɔ̱diɛn wä thur gua̱a̱th ɛ ca laŋ kɛn kui̱ dhɔl jäl kɛ dääk thi̱n. Wec dhɔr mi tekɛ ala tɛ ram mi ci nɛy kulɛ ruac mi naan ca wä laŋ kɛn puɔ̱nydɛ. Ala puɔ̱ny thuŋni tɛkɛ thuŋni ti kur ŋuan. Ɛ mi dee waŋ ram ram mɔ gat wec. Kä cuɛ wä no̱o̱ŋ ni in the same White Army tin kɔn ca li̱eŋni tin ca nhɔkni li̱eŋdiɛn ɛ ja̱a̱n. Kɛn cua laŋ kɛn bi cua kɛn. The same White Army Ɛ kɛn tëë kap kɛ ko̱r pan ku lɛ jiɛɛr rɛy rɛ̈ɛ̈ kä Wulaŋ. Wa ami min dɔ̱diɛn in te raar in ci te rɛy rɛ̈ɛ̈ kä Wulaŋ wa Yuɛn Mac ɛ kɛn. The same White Army kɛ kɛn kulɛ ja̱l kɛl kɛ ko̱r cɔl giɛth i̱ wa gar go̱rɛ kɛn. Kä Wudiɛɛr gar kɔn weri gar kuɛl amɛr guiy bɛ ɛ tek in diɛn, ɛ tek in diɛn nɔmɔ kä kɔn. Kä kɔn tin lar kɔn ɛ duŋ South Sudan. Ciɛ ji̱ ram mi la lar jɛn te mɛ ŋo ɛ lar yɛ ɣöö inɛ mɛ i̱ riɛk mɛ i̱ ɛ duŋ South Sudan. Bi ram mi ciek kɛ ɣä dee ɣä kulɛ luäŋ ɛ kɔn ben i̱di. Kä cieŋ ɛ dan mɛ cɛ lar ɣöö ga̱r mɛni mɛ ci ko̱r Nathɛr ɛ cɛ tuɔɔk wuni, cuɔ̱ŋnɛ la Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl kɛ nhiam. Cuɛ te tuŋ mi yuk kac raar a kuɛth ni dee rɔ tip i̱ Galuk cɛ dee lar Nuäärä kɛl. Dee Nuäärä dee rɔ a kɛl di. Ok. Jɛn ɛn cɛ ku cop ni kä wee White Army. Kuɔ la jiɛn ɛ bɛ White Army mi dee diɛn bɛ wä yuan mac. Kä White Army jɛn ku la signature duŋ Nuäärä mi loni wee nɛnɛ White Army ɛ jɛn la thiik kä Nuäär. Mi ku Nuäär, mi ku dhɔr Nuäärä lɛ jakä bum. Kä mɛ jɛn ɛn cɛ ku da̱a̱n ni rɔɔdɛ ni däär. Tɛkɛ White Army mi ku support ni ja̱ŋ kɛ White Army mi ŋot kɛ ta̱a̱ Nuäärä mëë wal. Kä te mɛ ci kɔn ɛ go̱r ɛ wee banɛ accept kɔn diaal kɔn Nuääri. Gaa nɔm derɛ kulɛ gɔaa diɛn ɛn wec gua̱a̱r. Mëë ca lɔ jiɛ kɛn White Army kɛn kä Kɛ ɣöö wur cɔal i̱ Bol Makuei, mëë ca ku jɔɔk kɛ ji̱n, jɛn ɛn cieŋ. Ɛ ji̱n ɛn nɛ ci ben kä Laŋken kɛ White Army du. Ci Laŋken ciɛ bi cuath. Ok, kuɛ lɔ nyuur yɛn ɛ White Army du. Kuɛ lɔ nyuur ɛ wei, kɛ ɣöö ji̱n ɛn nɛ, inɛ tëë lo̱k inɛ kɛ, i̱ tëë lo̱k kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Ci ɣöö jiɛn ɛn ɛ rɔ lɔ bar kɛ wäär kɛ White Army dɛ. A White Army nɔmɔ bɛ kulɛ bi kulɛ wä rɛ ja̱a̱ni in tämɛ kiɛ bi kulɛ lɔ cieŋ a pa di̱m. Kä White Army mɛ pay na yɔ̱a̱n ma cië läŋ panɛ bi kulɛ lɔ cieŋ rɛ cië läŋ ko̱n tämɛ bɛ tɛr bɛy wä ba̱ny na mi kulɛ bɛy. Min ca la nɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn. Cien tämɛ rɛy gaa bal in tämɛ cɛ bi gɔaa, bɛ gɔaa di. Nɛy ya laŋ ken mi cua bi kulɛ ŋot ala gaa bal kiɛ bi cu wä ja̱a̱ni. Koc thilɛ gua̱a̱r nuɔ̱ɔ̱ri mi dɔ̱diɛn bi wä thi̱n. Kä kuɔ nɛy, yes, ciɛ mɛ ca gɔ̱r ram kɛl gua̱a̱r mɔ. Kä kuɔ kɔ lar wä nɛmɛ, ɛ jɛn ca̱pɛ kul ja̱ŋ lɛ ja̱l kɛ jɛ, koc ja̱ŋ cɛ nuɔ̱ɔ̱r cɛ set up. Ku nuɔ̱ɔ̱r kuël nyieny kärɔɔdiɛn. Ɣän la lo̱o̱ riet jiääk na la lar kɛ inɛ nɛ gal i̱ ba jiök da̱rɛ wä bakɛ yuɔr cua. Bi ku nyieny wi̱i̱ cɔɔkä. Lo̱o̱ jɛ riet mɛ cɛ a lar kɛ jɛ buar. Ram mi ciekä. A ɣöö dee cie mari dee kɛ cɔl inɔ. Ɛ buar. Kä ram mi ciekä wur cɔl ma kal kuɔl mi cie mi kui̱ guiy. Biɛ guiy ce̱tkɛ mi la lar kɛ lätdi i̱ ca wee. I̱ gari in duɔ̱ɔ̱ri raan. I̱ ca raan kulɛ yɔ̱t kɛ ŋädäŋ. I̱ jɛ kulɛ wee gari in duɔ̱ɔ̱r raan i̱ thiɛk tetdɛ ce̱tkɛ tet wut. Gari känɛ naan i̱ cuŋɛ i̱ ce̱tkɛ ciek. Ɛ jɛn ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Bi ram i̱ ciek kɛ ma kal kuɔl biɛ guiy raan ruacɛ pa̱ny ce̱tkɛ riel raan. Ce̱tkɛ nuɔ̱ɔ̱ri puc. Ram i̱ ciek nhial ba tɔ̱ mi cuŋɛ biɛ guiy ce̱tkɛ nuɔ̱ɔ̱ri puc. Ba rɛydɛ nɔmɔ. La rɛydiɛn ɛmɔ, rɛy mɔ te lɔcdiɛn ɛmɔ nɔmɔ. Ɛ baŋ. Ku ram mi dee kän cin, ram mi dee kän wä cɛ yɛ nɛn, ɛ wä dhɔrun ca set up, ku bɛ rɔɔdɛ näk rɔɔdɛ. Ci mëë nɛn kɛ gat miny tuil, for example, kä Bentiu. Mi ku jal tämɛ kɛ gat miny tuil, ci mi ku te kä Jubɛ tämɛ. Cikɛ la guɛy ciek kɛ na. No. Ko ram mi ci nɛmɛ mi ci nɛn a ɣöö ji̱n ca set up against Dämuɔɔr mi ci nɛn. I̱ kɛ ɣöö tɛ ram mi kɛl mi lo̱k Riek Machar, ram mi kɛl mi cua Riek Machar. I̱ ɣän i̱ lo̱k jɛ bä dhɔ i̱ ŋuäni ɣöö mi tɛ i̱ dhɔn ɣöö ram mi kuth dhɔm i̱ bi ŋuäni ɣöö bä destroy. I̱ kɛ ciöt wurɛ mi cua Riek Machar kɛ nɔmɔ ni ji̱n. Question mɛ kä ji̱. Kä mi kui̱ la wä destroy bi kulɛ wä ni run. Cien tämɛ mɛ a bɛ dääk kɛn laŋ kɛn. Mɛ kuɔmɛ bi wä dhɔl nɛn ruac ɛnan. Bɛ kulɛ wä ni tämɛ. Cɔl jɛ wä kuarɛ ilɔkä kua pɛt kɛɛliw ba ti̱i̱ kɛ diaal ba kɛ cuɔth. I̱ because of I wä. Kä cap ni wal mi ram mi ciɛ liŋ ni kä mi la nyuny kɔn kɛ jalap. Ca la tɛr ni cap. La bi den ni dhɔr camni. A ɣän ni kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri wuni ji̱ ram mɔ dɔ̱ŋ ŋot lɔcdu kɛ yiëë yɔ. Mi ca ŋot ni ɛ kui̱ kɛɛl ɛmɛ. Kɔn ŋa̱c jɛ ɣöö mëë cä lar mëëdan wuni, a kɔn cuŋ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Cu nɛy ti ŋuan cuɛ kän kɛn a liŋ. Kɔn nɛy ti kɔn la mal duɔ̱ɔ̱r nɛn ŋa̱c jɛ ɣöö kɛn kɔn nɛy ti kɔn te riɛk kä Nuäär community. But ɛn walɛ lar jɛ ɣöö kuanɛ jɛ accept. Kuanɛ jɛ accept ɣöö Nuäär cɛ ku ben kamädan kɔn Nuäär. Cɛ lɛl ŋut la duŋ Junub. Ɛ jɛn banɛ luäŋ ɔ. Lar jɛ nɔ. Mi wä kɔn ŋun ni jɛ inɛ mɛ i̱ ram mi jiäk i̱ Salva Kiir ci mi la nɛn ruac na i̱ ɛ politic ŋukä. Ɛ jɛn ram mi la ruac inɔ kä ɛ cual jɛ kere politic kere lim. Kɛ cuŋ jiök gɔ̱a̱rä. Cuŋ jiök nɛnɛ i̱ mɛ la lar yɛ wä i̱ ba wee ɛ politic i̱ kɛ wee ji̱n tɛm iŋäc. No. No. A jɛn i̱ cä rɔ dee mɛ li̱eŋ ɛ kɛn ti cual i̱ politician i̱ kɔn rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ŋa̱c jɛ ciɛ thuɔ̱k ruac mɔ ciɛ politic. Kɛ cuŋ jiök gɔ̱a̱r wi̱i̱ gɔ̱r wi̱ni. Kɛ mi wee wa gɔ̱a̱r cieŋ bi jiök ɣän Gatluak Lany ji̱ gɔ̱a̱r. Kɛ ɣöö duel gɔ̱r mɛ ci wä thi̱n ɔ mɛ ka wä thi̱n political mɔ deri yɛl lar a gua̱a̱ gɔlä. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cäŋ jɛ ɛ tribal. Mi go̱o̱ri wä bi succeed. La lar yɛ puɔ̱ny ni da̱ŋ rɛw. Bä lɛ ni nuŋ nhial a walɛ. Wur mi cual Obama. Mi thil i̱ wee cɛ lar i̱, yes, we can. Cɛ da̱a̱ kuäär kä America. Ram mi kui̱ ŋi̱thdɛ, ɛ kui̱ li̱eŋdɛ. Cɛ dee lar wee i̱ mëë lot Obama jɛ, i̱ yes, we can, i̱ lot ɛ i̱ läm. Kɛ Obama mëë dan jiöni black, kɛ black jɛ ri wee, te mi la nak nɛy wi̱c car ɛ police, ram mi car yɛ dee mɛrɛ, ram mi car yɛ dee mɛrɛ kuäär kä America, i̱ ram mi car yɛ dee, ɛ jɛn i̱ ca la wi̱i̱diɛn. Ram mi car yɛ dee mɛrɛ kuäär kä America. Ram mi car yɛ dee mɛrɛ kuäär kä America. I̱ kɔn i̱ lo̱k kɔn i̱ kawa̱a̱cni. Cɛ na jiök yes, we can. Just simple like that. Yes, we can. A black man can be a kuäär kä America. Yes, we can. Cu black man cuɛ liŋ ni kɛl. Mëë ca liŋ ni kɛl ɛ wä yes, we can, ɛ wä black man dee la kuäär kä America. Cu ŋu tuɔɔk. Ci black man cɛ bo̱o̱r kɛ America, cɛ bo̱o̱r kɛ Obama kɛɛliw kä America. Ken Obama ben la kuäär ni. To prove you right, cieŋ ɛ danɛ ci black man mëë cɛ bɛ pa̱r wee wä yes, we can. Kɛ ciek ɛ black mɛ, mëë ci tha̱a̱ŋ black ni mëë cikɛ bo̱o̱r kɛ Trump. Tɛɛdi ni ken ciek mɛ ken ɛ fail. Ɛ kɛl. Kä word wä yes, we can. Again, kɛ biɛ kulɛ ŋa̱c wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ tribal. Ɛ la tëëkɛ gar Nuɔ̱ɔ̱ri ŋa̱c ni nɔ pa̱nykiɛn ɛ dɔ̱ŋ ɛ ram mi kɛl ja gui̱i̱ wanɛ mɛn te mɛ kä yiëë. Garkiɛn te mëë cieŋ ɛ ci wur cual i̱ Donald Trump. Make America great again. Cuɛ tekɛ black man mi lala mäni gar Nuɔ̱ɔ̱ri bi ni bo̱o̱r bɛ Trump. Trump mi bɛ black bɛ America bɛ make great again. Cä kɛ jiök yɛn. I̱ bi America ba make great again kɛ ɣöö dɔ̱ŋ i̱ lar yɛn ɛ te yo̱r bia jek kä Trump. Ji̱n mi lot Trump ɛ ɣöö make America great again, ji̱n ken i̱ understand. Hey, Gatluak, no, lot ni ɣöö tämɛ economy kä America ya ŋa̱r ŋa̱r Obama, ya jiök Obama yɛn ɛ ŋa̱r. Trump lot ni ɣöö white man ba nyɔk no̱o̱ŋ nhial cä ri ta̱a̱ la te jɛn i̱ wal. White man. Cä lot ni ɣöö nɛnɛ tɛ economy kä America mi ba rial kä cia mɛ liŋ economy kä America la rial la Democrat kä. Ɛ Republican diɛn ci mɛ ruac kɛ duŋ economy kä America. Kä Republican ni la ruac ni kɛn kɛ kui̱ ko̱o̱r. A tämɛ tɛɛdi. Ɛ black ni ci Trump nööŋ kä White House. Tämɛ White House cɛ buay pak kɛɛliw cäŋ kuɛ la black kɛɛl. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ tribal. A tɛk gar Nuɔ̱ɔ̱ri la nɛy a dɔl nɛmɛ cä kɛ jiök ji̱n mi kiɛ yɛ understand wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ tribal bi understand cäŋ nan bi Trump bɛ ben nhial bia kɔny yɛ la kuäär. Tämɛ tɛɛdi. Make America great again. Mi ji̱ ram mi ken ji̱ la liŋni wun tämɛ meri White House meri ɛ guiy. Tɛɛdi tämɛ ken ɛ buay pak. Meri policy ni ti kɔn lɛl Trump ɛn tämɛ black ni diaal lɛ ci wä kä America kɛ läkäm tämɛ tɛɛdi kaŋ ni deport in diaal. Make America great again. Mëë dan tha̱a̱n a ca iliŋ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ tribal ma ci raan i̱ jiök Galuk i̱ mi ruac yikɛ thok nuäärä. I̱ ji̱n i̱ la ruac i̱ a tha̱a̱n a lä bɛ tënɛ. I̱ ji̱n ram i̱ tribal. La jiök jɛ kiri wi̱c muɔ̱ɔ̱n kiri iliŋ. Mi nhiam politic that wä meaning wä politic wä liŋ kiri liŋ. Ko cuŋ jiök kiri kar liŋ. Ko mi gua̱rä jɛn duel gɔr dɛ yɛ wä thin cuali philosophy. Ɛ tɛ ram mi la lar yɛ hä Galuk i̱ ciɛ wä kere ni mɛ i̱ ciɛ wä kere liŋ item. Okay. Mi riɛ lar mɛ ka liŋ wä liŋ. Radiɛn bä mi ɛn duel gɔr kir wä ɛn duel gɔr politic. Kä bi wen ɛnɛ ɣä nationalist ɣä i̱ te mɛ kɔn canɛ da̱a̱ ruac nɛ tribal i̱ kɛ wee i̱ thilɛ ja̱ŋ mi dee ben ɛ kɔn. I don't give a damn. Ji̱n i̱ jɛn wä keri liŋ. Kä ja̱ŋ ɛŋu käp rɔɔdɛ kɛl. Ala wee ji̱n ji̱ ram mi ŋäc different between tribal kɛnɛ mi ci mɔ tribal. Kä juɔc kɛ ji̱ ni thi̱n ɛ ja̱ŋ. Ɛ lät ja̱ŋ ni nhiamdu. Ja̱ŋ kuanyɛ rɔɔdɛ jɛn la kuäärä, kuanyɛ rɔɔdɛ jɛn la deputy, jɛn la chief of staff, kuanyɛ rɔɔdɛ jɛn ram la chief justice, kuanyɛ rɔɔdɛ jɛn la minister of justice, kuanyɛ rɔɔdɛ jɛn la leŋu, ni nhiamdu. Kä ji̱n nɛnɛ i̱ ji̱ nuäär mi ca juɔc dɔɔr mi te rɛy ruɔ̱ɔ̱m. Rɛy thua̱a̱ri i̱ ti i̱ leny ja̱ŋ kɛ more nationalist. Kä ji̱n tɛ mi ŋäci. Really? Ɛ lät ja̱ŋ kɛ ni nhiamdu tɛ nyinɛ kä ji̱n i̱ ŋäci ŋɔak more than ɛ ca i̱ luäŋ ɛ juɔc dɔɔr. Ti ni dɔɔr rɛy ruɔ̱ɔ̱m. Kiɛ ti kä America. Ti kä Europe. Ca i̱ kulɛ juɔc dɔɔr. Kä ji̱n nɛnɛ i̱ ji̱n more nationalist than ram i̱ ci juɔc dɔɔr rɛy wec. Can you imagine? Kiɛ mi ji̱n ja̱ŋ, mi ji̱n nuɔ̱ɔ̱r mi te kä Jubɛ ci yɛn ikɔn te kä Jubɛ. A ti̱ni kɛ muktäb kä ŋot ila wi̱i̱ lim kä ja̱ŋ. Kä ji̱n ni nɛnɛ tɛkɛ nationality mi tëk ji̱ more than ram nan ku la wi̱i̱ lim ŋäcɛ. Ko cɛ ŋuak diaal jɛ go̱o̱k kɛ ɣöö ja̱ŋ. Can you imagine? Ci ti kɔn kua kɔl juɔc dɔɔr tämɛ tin kua kɔl ni. Ɛ? Ɛ jɛn thil li̱m. Ɛ jɛn tekɛ Makal Kuɔl wa nööŋ, Makal Kuɔl mi thil assignment. Cäŋ ni Bentiu ni thar jiath ni dɔɔr. Kɛ ɣöö kärɛ liŋ ɛ ɣöö min lot nationality jɛ i̱ leŋu cua wä nööŋ ni Bentiu ca nööŋ tämɛ jɛn ɛn bä ko̱r bä tɛrɛ ilɔkä. Ɛ jɛn mɛ tekɛ mɛ cual i̱ Turukɛ mi kärɛ liŋ mɔ mi thil mi ciɛ tribal. Ɛ ja̱ŋ ɛ ŋu nööŋ kɛ ni gaat nuɔ̱ɔ̱ri rɛy nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Kɛ ɣöö ni dee nööŋ ni dee Jinub. But ɛ jɛn ɣöö ken kɛn ɛ liŋ. Tɛkɛ nationality mi la bä ni dhɔriɛn. Ma tekɛ ko̱r cuɔl gɛ cäŋ ni Jubɛ thilɛ Jubɛ mi ŋäcɛ. Guɔ̱rkɛ jɛ wanɛ mɛ thär jiɛn. Kä mɛ lual ga̱a̱th. Ɛ jɛ nationality. Ma bo̱o̱th dhɔl thilɛ assignment kä Jubɛ. Cäŋɛ ni kam ni ɛn ɛ cɛ rɔ mat kä ŋädä te ni nyuur dueelä. Te mi ca kulɛ nööŋ kɛ wä bɛ dhɔriɛn bɛ bän ɛ jɛ nationality. Ɛ jɛ nationalism. Ti cualkɛ rɔ̱diɛn ɛ yan pi̱i̱ni nuääri, for example. Ɛ la cualkɛ honorable. Ni kɛ 2005 ni mëë kua mal tha̱a̱ny ni kä Jubɛ. Mäni te mɛ te ruac thokdan ɛ rat ɛ diɛn kɛnɛ ca mɛn ɛn wi̱i̱ luaak gua̱n. Ŋotɛ bä jɛni i̱ kuɛ represent nɛ kiɛn ni kɛ 2005 up to today. Ɛ ruac ɛmɛ latdä jɛ kɛ ɣöö ɛ ɣän i̱ kɔn mi ji̱ ram mi ŋäc thuɔ̱k ɛ ɣän i̱ gar kuanɛ accept ɛ ɣöö tämɛ ko̱r cɛ ku ben kä kɔn. Mi kuanɛ wä accept ɛ jɛn banɛ rɔ̱dan luäŋ kɛ ben raar rɛy ri kɛnɛ mɛ. Mi wanɛ wä ŋot i̱ tɛkɛ nationalism mi ku kɔn ɛ preach. Ko nation, ɣän Galuk ɣän national. Cä bia national mi thil dhɔr cual i̱ Laŋken. Bä kulɛ jiɛɛn ala national kä Laŋken. Bä kulɛ ben rɛy nuɔɔri. Ko caŋä di cɔl i̱ Galuk without Laŋken. Ko bi ben ŋa rɛy nuɔɔri. Ca̱ŋ dee cɔl i̱ Jinubi without wä ɣän gat Nuäärä kɛ nhiam. Bi kɔn gat Nuäärä kɛ nhiam. Ko jɛn gua̱a̱th nationality dä ɛ jɛn gua̱a̱th ba thi̱n ɛ ɣän gat Nuäärä kɛ nhiam. Bärɛ kulɛ wä mat Jinubi ni kɔ̱kiɛn. Deri a Jinubi without wä ji̱n gat Nuäärä kɛ nhiam. How? A jɛ ram mi ken jɛ understand wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ la ran la yiëë bɛ rɔɔd cɔl i̱ honorable. Honorable i̱ di? How di rɔɔd ni meaning of wä ba cɔl i̱ honorable ciɛ mi la cɔl kɛ liŋ di i̱ honorable ji̱n ŋäc yɛ. A ɣän kɔn Nuääri. Wuni. Raan la lar kɛ jɛ wä mistake mi ciɛ lat kɛ kɛɛl. Cu nyɔɔl luɔ̱c. Kɛ wä mistake mi wi̱i̱ wä nyɔɔl luɔ̱c. Ji̱n ɛ jɛn ji̱n la duaar. Te mi dhɔn Nuäärä min thuucɛ ɛ dɔ̱r raan. Kɛ wä luɔ̱c kɔn mistake after mistake after mistake after mistake. Cɛ tëë nɛy ti ca luäŋ i̱ kɛ kɔn nationalist ma kal kuɔl kɛ tin bäkɛ rɛy dhɔaaran. Thilɛ raan muktäb kä Jubɛ walɛ thilɛ ni wä Jubɛ ilo̱ŋ ci raan ca ŋäcni. Ca kä wä yuɔr rɛy temɛ kɔn tɔn kuanɛ rɔ lɔ ni kɛ tɔn nak rɔɔdiɛn kɛn piöör Nuääri nak ni rɔɔdiɛn rɛy lɔkä kɛ tin piöör Nuääri nak rɔɔdiɛn pan kä ŋa̱däŋ kä Wulaŋ kɛn piöör Nuääri nak rɔɔdiɛn pan wanɛ kä Wudiɛɛr. Kɛn piöör Nuääri nak rɔɔdiɛn tämɛ kä ŋa̱däŋ kä Pangak kɛn piöör Nuääri kä tɔn nak rɔɔdiɛn kä Bentiu. Ala ka tuɔl kä Nuäär. La raan gaatkiɛn cië mani. Cië min la̱tkɛ mi nan rɛy buli. Ba gaat ba kɛ naŋ rɛy buli ba kɛ thop ba kɛ ka̱m ji̱ bär kɛ dhɛl i̱ ja̱ŋ kɛ tin kɛ gaat. I̱ ram mëë cɛ dueeri wiatnä. Kä ŋu cakɛ luk ɛ kɛnɛ. Ɛ la bo̱l la thop raandɛ mi cɔal i̱ bo̱l mi dɔ̱diɛn mi cä ri̱c jɛ bɛ wä thop bɛ wä ka̱m ja̱ŋ i̱ ja̱ŋ i̱ na̱a̱cɛ ba wä näk kɛ fire squad. Ɛn ɛmɔ ni ɛ nationalism. Ɛn ni ɛ nationalism ɛn ɛmɔ. Bi bo̱l bɛ jiɛɛn bɛ wä lar bɛ jiɛɛn wä ɣän ɔ, okay, yɛn ja̱ŋ cia lar tɛk ɛ dunun mi ca dui̱r. Ɛ ŋa? Kiɛ mi ciɛ jɛn inɔ, ɣän bä wä rɛy dhuaar. Bä wä rɛy ni rɛy dhuaara. Ram ɔ ci duer duer yɛn ja̱ŋ ɔ. Bä wä go̱rä bä käm ni tetdä. Bä ka̱m yɛ bia dunun nä. Ɛ nationalism ɛnɔ. Ɛn ni nationalism ɛnɔ mɔ. Komi ɛ nationalism ɛn dee yɛl ɛ luuc ji̱n. Mi cɛ duer dee lɛ ŋuɔ̱n wä biɛl ɛ nä ji̱n den wä bi wä kam ni ɛ gua̱n tɛɛr i̱ ja̱ŋ i̱ jɛn ɛn i̱ biɛ wä nä. Ɛ? Ɛn ɣän wuni wec Nuääri. Yɛn nɛy di dɔ̱ŋ ram mi ti kui̱ ja̱a̱n in tämɛ cɛ ruac mɛ cɛ dee la̱r jɛ. Kɛ kɔn nɛy ti kɔn te kui̱ thia̱kɛ kɛ ɣöö kɔn banɛ understand ɣöö min näk kɔn ɛ leŋu. Ɛ jɛn banɛ rɔ luäŋ kɛ käm raar rɛy ri känɛ mɛ. Ɣän cä duth kä ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Mi ji̱ ram mi ci understand ɣöö Nuäär ɛ kɛl, biɛ lar ɣöö ɛ thok ɛ puc nɛmɛ cɛ pɛn kamdan. Ɛ ji̱n ɛ mi ti kɛ dämuɔɔr mi ciɛ lar ɣöö cɛ te kui̱ ja̱a̱ni ɛ. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn ɛ ca lar mëëdan ɛ Kuoth ɛ jɛ, jɛn Kuothdan ɛ cɔal i̱ Ŋundɛŋ ɛ ɣöö bɛ te tuŋ mi ba naŋ ɛ rɔl. Bi rɔl ri̱t kɛ jɛ. Kuanɛ ro̱o̱dan da̱a̱k completely. Ɛ jɛn banɛ luäŋ. Kuɔm wi̱i̱ lar wä ram cɛ ŋot la ran anymore. Dhin banɛ luäŋ wä banɛ rɔ ran ben, banɛ luäŋ wä banɛ ben ran rɛy ri kɛnɛ mɛ. Biɛ ŋa̱c wä ram completely ca ram ti kui̱ jäŋä. Ci ku ŋot ni ciötdɛ cɔal ɛ Gatluak, Gatwec, Gatwec, whatever. Ɛ jɛn ci duɔth kui̱ mi. That's it. Ɛ jɛn banɛ rɔ luäŋ wä ben ran rɛy ri kɛnɛ mɛ wec Nuääri. Mi ken kɔn ni cop kä puɔ̱ny mɔ ŋot ɛ lia̱a̱dan cɛ bi te pek. Nuäär ɛ kɛl, ɛn bia te mal. Ram mi ciɛ liŋ kɔɔkɛ, mi ken liŋ bɛ ŋot ɛ gɔaa. Te ni mal.